Имам Тирмизис «Шамаилун Наби» жайнан чохь дуьйцу. Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакрас аьлла, Ӏан абихи, шен дегара ду хӀара аьлла. Къала, къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамаро саллаллаху Ӏалайхи ва саллам дийцина: «Ала ухьаддисукум би акбарил кабаири?» Ша дийца шуьга, аьлла пайхамаро саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий къиношал кхин а даккхий къинош. Доккханал кхин а доккха дийций ша шуьга, аьлла пайхамаро. Къалу: «Бала, я Расулаллах», сахьабаша жоп делла пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дийцахьа тхуна, хӀай Делан элча, аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ал-ишраку биллах», уггар хьалхара дерг царахь Аллахьаца накъост лацар ду аьлла. Аллахьана дан дезаш долу Ӏибадат кхечунна дар ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀа дерг: «Вал Ӏукъукъул валидайн», дена а, нанна а вон хилар ду аьлла пайхамаро. Цу шинне дог дохор ду аьлла. Цу шинна дуьхьалвалар ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу шинца вон юкъаметтиг лелор ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къала: «Ва жаласа Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва кана муттакиан». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатевжина вара, и хӀума дуьйцуш хьана. Амма охьа а хиъна элира пайхамаро: «Ва шахадату зур», аьлла. Харц тешалла дар ма ду аьлла кхоалгӀа. Харц тешалла дар ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Харц хӀуманна тӀе а гӀуьттина, и харц долуш хьан ахь и бакъ ду бахар, иза ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхийчу къиношал кхин а доккха, кхоалгӀа дерг хӀара ду. «Фама зала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам якъулуха хьатта къулна лайтаху сакат». И олучуьнгара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаволуш ма вацара, тхуна дагадаллалца, да висакх, Ӏад Ӏийна валарах иза аьлла хетта царна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ницкъ хилла гина царна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин ма ца олуш, Ӏад Ӏохьара аьлла хетта царна. ХӀунда аьлча иза шахадату зур олуш хилла пайхамаро, саллаллаху, харц тешалла дар ду шуна олуш. Шайн важа шиъ дуьйцуш хьан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатевжина хилла ву. Амма хӀара олуш хьан охьа а хиъна, вуха а тӀаккха тӀечӀагӀдеш, вуха а тӀаккха олуш хилла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна бохам а хӀун бу, харц хӀуманна тӀегӀортар. Хьайна и харц дуй хууш хьайна бакъ ду алар, харц тешалла дар. Иза боккха бохам бу вай ислам динан. Даккхий къиношал кхин а доккха ду иза.